Jaki manq'axanchi, anatomía. Empecemos. Lixwi, cerebro. Tusankaya, saliva. Wila, sangre. Sirka, vena. Anku, tendones. Patanka, estómago. Jipilla, intestino. Turu jipilla, intestino grueso. Wichhusa jipilla, intestino delgado. Lluqu, corazón. Chuyma, pulmón. Kiwcha, hígado. Maymuru, riñón. Chhaka, hueso. Mullapaya, bilis. Liki, grasa. Laxra, lengua. Mayka, garganta. Jarapi, costilla. Anku, nervio. Si pasas este test, sabes aymara. Comencemos. Uno, intestino. Anku, jipilla, kiwcha. Jipilla. Dos, intestino grueso. Laxra, maymuru, turu jipilla. Turu jipilla. Tres, saliva. Tusunkaya, mullapaya, lluqu. Tusankaya. Cuatro, hueso. Jarapi, chhaka, jipilla. Chhaka. Cinco, garganta. Liki, kiwcha, mayka. Mayka, muy bien. Seis, corazón. Jarapi, lluqu, anku. Lluqu. Siete, tendones. Anku, mayka, jarapi. Anku, muy bien. Ocho, estómago. Maymuru, tusankaya, patanka. Patanka. Nueve, sangre. Wila, sirka, wichhusa jipilla. Wila. 10, hígado. Chhaka, jipilla, kiwcha. Kiwcha. 11, cerebro. Jarapi, lixwi, anku. Lixwi. 12, pulmón. Chuyma, liki, laxra. Chuyma. 13, intestino delgado. Sirka, turu jipilla, wichhusa jipilla. Wichhusa jipilla. 14, riñón. Mayka, maymuru, chhaka. Maymuru. 15, bilis. Mullapaya, wila, chuyma. Mullapaya. 16, lengua. Laxra, lixwi, liki. Laxra. 17, grasa. Tusankaya, liki, turu jipilla. Liki. 18, vena. Wichhusa jipilla, lixwi, sirka. Sirka. 19, costilla. Jarapi, sirka, lluqu. jarapi. 20, nervio, chuyma, wila, anku. Anku. Muy bien. ¿Cuántos aciertos obtuviste en el test? De 16 a 20, excelente. 12 a 15, muy bueno. 6 a 11, bueno. 0 a 5, insuficiente. Jikisiñkama, pay suma.